Dafydd Duggan ydw i, a dwi wedi astudio Astudiaethau Chwaraeon ag Addysg Gorfforol fel isradd a cwrs Darlledu Chwaraeon fel gradd meistr, a nes i raddio yn ôl mis Medi diwetha. Nes i astudio bopeth drwy'r Gymraeg yn radd israddu. Oedd hwnna oherwydd o'n i wedi gwneud chwaraeon drwy gydol yn y iaith Gymraeg a oedd y cwrs wedi popio fyny yn yr un cyntaf, actually. Oedd ddim yn cynnig dim byd fel yna blaen yn Cymru, so o'n i'n lwcus iawn i allu amseru hynna i fod ar y cwrs. Ac wedyn nes i barhau wedyn i wneud fy ngradd meistr yn y Gymraeg hefyd. Fi oedd y person cyntaf i gwblhau'r gradd meistr Darlledu Chwaraeon wrth gyflwyno pob un darn o waith drwy gyfrwng y Gymraeg. Rhai o'i chylbwyntiau i wrth astudio yn MSc Caerdydd oedd siŵr o fod mynd i Batagonia yn ystod gwneud fy israddu. Es i allan am fis gyda 3 ffrind oherwydd o'n i yn astudio drwy'r Gymraeg, dyna'r rheswm cafon i fynd. Ag dreulus i fis yn gwrfoddoli a hyfforddi chwaraeon i blant bach mewn ysgolion ar draws y wlad. Uchafbwynt arall falle oedd gallu cyflwyno Gwobrau Chwaraeon Cymru yn y Celtic Manor ar ddiwedd 2019. Oedd yna brofiad briliant a gallu cyfweld â Cewch Alvin Jones, Lily Price a rhan fwyaf o seir chwaraeon Cymru. Ges i llawer o gymorth wrth astudio drwy brifysgol, ond un o'r dylithwyr oedd yn help mawr iawn i fi, sydd dal mewn cysylltiad heddiw, yw Neil Hennessy. Oedd e'n fel brawd hun, dim jyst i fi, ond i pawb oedd yn cael ein tiwtori ganddo fe o'r diwrnod cyntaf. Oedd e'n gwybod yn busnes, lot fawr yn busnes personol ni, ond hefyd yn helpu ni gyda'r bywyd academaidd, ac oedd hwnna'n gret cael y cymorth yna wrth radio. Mae yna gymaint o fenteision i astudio drwy'r Gymraeg. I gychwyn, mae'n opsiwn i gael arian ychwanegol gan y Coleg Cymraeg, di'r bobl di-Gymraeg ddim yn cael hynna. Mae yna dosbarthiadau llai, so ti'n mewn dosbarthiadau rhwng 10 a 20 o bobl, so ti'n cael fwy o sylw gan y tiwtor a ti'n dod i nabod y bobl o gwmpas di'n well, fel fwy o ddymder. Trydydd, mae jyst gymaint fwy o gyfleoedd. So fi newydd orffen gweithio gyda cwmni cynhyrchu ar enw Avanti, ac oedden nhw'n cynhyrchu rhaglen Jonathan, felly o'n i'n is-gynhyrchydd ar y rhaglen am 2 gyfres, cyfres y Hydref a cyfres y Chwedlad. O'n i'n joio fy hun mas draw, oedd e siŵr o fod yr dream job cyntaf sydd ti'n gallu cael i fanatic rygbi fel fi. O'n i'n siarad gyda chwaraewyr rygbi bob dydd, o'n i'n dod i nabod Nigel Owens a Jonathan Davis a Sarah yn weddol da yn gweld nhw bob wythnos. Ges i ddysgu sgiliau newydd sut i sgriptio rhaglen dyledu, sut i gyfarwyddo, cynhyrchu a golygu yn fanwl iawn i safon teledu. Yn ystod y cwrs ges i flas ar sylwebu ar gemau y brifysgol, ac mewn 5 mlynedd hoffwn i bod yn sylwebydd rygbi. Fyswn i wrth fy modd yn gallu mynd i gemau byw a bod yn canol y cyffro, ond disgrifio beth sydd yn digwydd ar y cae mewn geiriau i bobl sy'n gwylio adre, neu dyna beth yw fy uchelgais.